Адам ағзасы үшін аса пайдалы тағамдар. Адамның ағзасына, әсіресе әйел ағзасы нәзік болғандықтан ерекше күтімді қажет етеді. Әрі үй шаруасы, бала босану, бала күтімі тағы физикалық өзгерістер әйел ағзасына әсер етпей қоймайды. Сондықтан денсаулығы мықты болуы үшін дәрумендерге толы, пайдалы, әрі құнарлы тағамдарды жегені жөн. Ал ол тағамдардың тізімін сіздерге ұсынамыз. Балық гормондар қызметін жақсартады. Брокколи қатерлі ісікке қарсы. Бұршақтар дене сымбатын сақтау үшін. Сұлы күш қуат беру үшін. Зәйтүн майы сұлулық үшін. Жаңғақтар ақыл ой үшін. Жеміс жидектер жастықты сақтау үшін. Сүт өнімдері сүйектің мықтылығы мен терінің әдемілігі үшін. Сондай ақ көңіл күйді жақсарту үшін. Аз мөлшерде шоколад жеп тұрғанның ешқандай артықшылығы жоқ. Kanalga yazılınız. Alda sizlere bundan da faydalı videolarla bölüşetin bolamız.